Education haibasi mahai tamba khakta oirodabane tongan culture amadi tradition singsu khangma mathau tai haina Governor Laganisana phongdokre. Tongan ba lalhaulup anigi kedar tara humdoi ngasi lengakta changzarakre lakliba chahi mangagi manungda lalhaulup singawari sanaduna waroi sinturak na bohotnari haina Chief Minister Enbirana phongdokre. Miyamgi seba tauge haibagi wakalonda rimsta mahai tamduna graduation fanglaba mahiroi singna minungsi galoinina tabak tobu mathau tai haina Minister Govindas Konthozamna phongdokre. Ching amadi tam thong manana chakwat minagadabani haina lengak na laurabasu tausam subdivision yaukiba lambide mapu pandabagong pukning nungsiningai oire. Yairipoki MIE da test obalakpa pollution board amadi forest official singa lekai miyamga umkhatnakre miyamna test on kidre. Amasung haukiba pung kunmari da Manipur da miyoi manga nauna COVID positive oiba thainaki lainasana maram oiraga mi leitaba yaukide. IS News biling tabiriba kwaipum na magpo ay SILKY CHANAMBAM na taramok chiri COVID-19 naging ngaktok na bakuttoy na hambiyo hand sanitizer siznabiyo mask upiyo fitaruki distance tambiyo yarba makay vaccine dose na kaptok piyo jackson bana pumna makiyay fabane hawjik pau sandok na pichari. Education haibasi mahai tamba du khakto oirodabane tongan ba culture amadi tradition sing su khangma mathau tai haina Manipur amadi West Bengal gi governor gi thopuriba Laganisana phongdokre North AOC da leiba Asajina Holda the managing committee of Raskumari Sanatombi Devi Educational Institution Manipur na singdana pangthokiba governor award Englishingani kunmathoi kunithoi amade Raskumari Sanatombi Devi award Englishingani kunithoi gi award pipa gi thoramda athoiba mithunglen oina sarukya kiba Governor Laganisana makataraduna Aikhoina matam pumnamakta mahiroi singbu pukning thogat famthok e chahi mangagi manungda leiba angangi chada marifu mangade ana upot saksing khangning ba yamna hele makoibu ningthina khanghan baibasi ahalaman singi thodangni nation ama mapangal kan leibada Human Resources Development na achoba thodang laure Mahai masing ningthina tamduna kunai amada lakpa wathok singbo matau karamna waroisen purak pangamgani haibasi ningthina khangpangame society asigidamak mahiroi singna wakalau sing hai singba amade mahai ningthina tamba tangai fade ngasipiri award asi maruaina mahiroi amade tongan bahiramda thabak tawriba kaya bu pukning thogatuna makhoi gi thodang adubu ikai khumnabani haiki Mahabharata, I'm not telling a long story. In Mahabharata, when they fought both Kaurava brothers, of course the Kaurava and Pandavas, they formed a Chakra Vyuha. When Abhimanyu was in the field, Chakra Vyuha. In the war there is so many methods are there. This is one, Chakra Vyuha. So that nobody knows how to enter into the Chakra Vyuha. But Achanak, suddenly Abhimanyu entered. Of course, he could not return back, that's a different story. Where from you learnt it? So when I was in my mother's womb, this was taught and I observed it. These two examples were told to him. I came back to my country. Why not be trying? I started trying it. That is why this system. Immediately after the marriage, you come and register, and vice versa, all other things I have told you. Amaramda Thauramadu President Unisaruk Yakiba Education Minister Thongnauzam Basantan Haikibada Mahitam Bahibasi Ekoi Yakoiba Amade Malem Thok Libathodok Watok Chakwa Tharang Sing Adusu Kangzin Matautai Larik Tamba Kaktana Educated Person Oibeyade Mahiroi Sing Nakangning Bada Ojana Traga Akangmamio Sing the Hangbada Ninghanaroi Dabane Lamda Masigi Naha Singi Talent Asi Malem Sin Matung Nakangnare Discipline Amadi Focus Aniasi Mahiroi Sing Nakauri Dabane Sel Haibasi Tanaroi Dabane Ekoi Harau Harau Naleba Tamgada Bani Haiki Ngasigi Tauram Aduda Tongan Bahiramda Tabak Tobamio Sing Amade Mahiroi Singda award adu pidana pukning thawatki
competitive world. But this results in unhealthy and sometimes drastic measures taken by students to come out on top, just to become toppers. We appreciate toppers, but at the same time, in the process, we may lose the whole purpose of education. We must remember that education is about being aware of your surroundings and the world around us, gather information about the world, what is happening in our laikai, in our village, in our locality, in our state, in our country, and in the world and beyond. That is what education is. Not just being literate, knowing how to read and write, but being able to comprehend and understand the world around us. Lakliba chahi mga gimanungda lamdam asida layriba lalhawbalup singa wari sanaduna waroy sinpurak na buhat narihay Manipur ki Chief Minister nong tumambire na fongdokre ngasi Manipur lay nga ki Home Department na sinduna ahan ba Manipur Rifle Battalion gi banket holda ay na tingkraba lalhawlup KCP PWZ gi kedar taranitoy amade KYKL gi kedarama homecoming ceremony gi tawramda wafamasi Chief Minister enbira na fongdokkibane. Tauramaduda Power Minister T.S. Biswajit, RD and PR Minister Y. Khemchan, Education Minister T.S. Basanta, PHAD Minister Leisangthem Susindro, Labour Minister Haikam Dingo, MLA Kasim Bashum, MLA Awangbo Newmai, DZP P. Dongal, Manipur Police ki Makokthongba Officer Singh Amade, IZAR South ki Paramilitary Forces ki Makokthongba Officer Singh Sarukia ki, Homecoming ceremony da changlakiba KCP PWZ ki Kedar Tarani Thoina, Lethot Gun Ani, 9mm pistol ahom, IED ahom, detonator ani, radio set ani, letterhead mga, KCP MCG extortion sleep mga loynaraki amade, KYKL gi Kedaramana, 9mm pistol ama loynaraki. Chief Minister enbire na makatara duna, Homecoming scheme si Prime Minister Narendra Modi amade Union Home Minister Amit Sahana nauna sembok tuna may pak na buhot nari. Scheme sina homecoming da amok halaklaba miyoy singbo one-time benefit thagi allowance amade imong manung punabada mating pangba yaure. India ki lainga kyaning de haiduna mayum thadok tuna lan haukraba miyoy sing amuk halaklo makoy halakpo matamda FIR amata chanloy miyoy kara na masagi da makkanduna irang thokhalaga lamdama sida santi leite haina taknaba hotnariba sidage miyam na Jackson na layse Manipur Police amadi Paramilitary Forces na lamdama sibu may chopta na buhot na si Haiki. Agency here. Now we are sending many fellows through many ways, and it should have informed to all of us, to all the security agencies, to know each other and should respect each other. Whoever might be trying to bring back the insurgents' friends to the mainstream, we should cooperate, we should support one each other. State को image खराब करने का काम नहीं करना है. हम लोग आपस में मिलके साथ जाना है. साथ ये इंसर्जेंसी को सोल्यूशन लाना है. पुलिस हो, जो पैरामिलिट्री फोर्स हो जो ऑपरेट कर रहा है, एक साथ एटलीस्ट मंथली एक महीना में एक बार तो बैठ के हम लोग डिस्कस करके एक्सचेंज ऑफ थॉट्स, एक्सचेंज ऑफ स्ट्रेटेजी, प्लान कैसे किस लाना है, इसको चालू रखना है. Miyam ke sebat tauge haibaki wakalonda rimste mahimasing tamduna graduation fanglaba mahiroi singna minung sigaloinina thabak tobu mathau tai haina PWD and Sports Minister Govindas Konthau zamna fongdokre ngasi lampel de leiba Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal ge Jubilee Hall de pangthokiba graduation day ceremony ge thoramda sarukyara duna minister na makha taraduna Dr. Singh na tawriba thabak adu kitang soibada miyoiba magi punsi fawba mangbayai miyam ge thabak tobada matamang han si Haiki. Ngasigi thorum adu dahanagi Lieutenant General Dr. Konsam Himalay, RIMS ki former Director Professor Elfi Mate, Professor S. Rita, Dean of Academic Brozen, Professor Indra Chakravarti, Professor C.H. Manglem, Professor N. Santi Amade, Professor Y. Indivorna Maru Ibmitunglan Oina Sarukyaki. Who came out from institute with a place, but it is not respected. Then he asked me, who am I? I am a minister from Manipur. Then he stood up, I am going back. I came back. So our attitude is very important. So I think all of you understood and you have gained a lot of experience from this premier institute and hope that you will serve better to save the life without wasting time, without making any mistake. With these few words, one more thing I would like to mention. After Santaji became the director, I have seen a sea change in this campus. More beautiful. Cleanliness is maintained very properly. So I hope
This will continue, and the students, no more students now, from today. All of you will be professionals. So please keep your promises for serving the people. Tauramaduga Mari Lenana, RIMS ki Director Professor A. Santana Fongdu Kipida, Dr. Singh Nalayang Bada, Mari Lena Tabates, Pungto the Tohan Basina, Anaba Mio Singda, Matamanghan Bagaloina, Arembada, Selting Hale. Anaba Singbu Ningti Naloina Duna, Layongadu Ningti Nakanglaba Matung, Matau Tabates Sing Adu Tohan Si, Ngasi Graduation Fanglaba, Mahiro Singna, Katok Amagaloina, Masagi Matau the Puning Jangduna, Hena Apaba, Laying Purana Botnasi Haiki. Laingak na Manipur gi chingamadi tam animag chawkhat laba matamda Manipur chawkhat kadabani haina laurabasu Tamenglong district ki manung dalayba tausem fawba gi lambi ngasi fawba laingak na hanna yangbi tabaga pangkak oire Tamenglong district ki manung chanalayba tausem subdivision headquarter yauriba lambi ani haibade National Highway 37 Imphal Ziribam lambi gi kaifundai digina tausem amade Tamenglong district headquarter digina subdivision asigi headquarter fawba gi lambi gi fibam ka hena sokchin kibadegi Lamdamasi Miyamna, Chatok Jetson Tobada, Awaba, Kudong Tibakaya, Mayoknare, Hokiba Matam Karagi Mamang the Chukiba Nong Namaram Oirega, Subdivision Asigi Lambigi Pukning, Nungsiningai, Oibagaloinana, Manung Hanjina Leba Miyamna, Lalon Itik Tobo Amade, Ate Hiram Kayagi, Chatok Jetson Tobada, Kam Teng Awaba, Mayoknare, Marilenaba Department, Hiramasidi Yang Sindana Miyamna, Tengniri Awaba, Si Ubina Bapil Torkli. Thobal District ki Yairipo Khoiro Mathak Lekaida Minor Industrial Estate MIE ki Plywood Factory amade sawmill chalai pasing ase leingak na tingzinbiu natraga Khoiro Mathak Lekaidege matam pumbagi hongdok pikro haina Lekaidogi miyam irang haurakpadege ngase Yairipo ki MIE leiriba mafamaduda Manipur Pollution Control Board ki official sing amade Thobal Forest Division ki official singna Ambient Air Quality Monitoring amasung Ambient Noise Monitoring gidamak check tauna balakpada laikai miyam kung khat nakibagaloina na miyam na test tobagi mathau tade mafamasdage MIE hongbikro haiduna test tohan kidre ta asigi tang tarani thoida khoiro mathak laikai multipurpose community hall da mafamadagi miyam ama plywood factory amadi sawmill mapusina neklaga meeting tawkiba MIE thamba pamba mafamaduda plywood factory amadi sawmill singasi Hongdok Pikro, Hiramasagi Matangda, Thobal Forest Division ki DFO, TH, Lokendrona, Paumi Singh Dahai, Khoirom MIESC English Singani Tarani Pal de Linkibani, Adubo, Masagi Matangda, Laurembam Tomba Kauba, JSC ki Mioy Amana, Complain ama Torak Pagi. Matungina, Khoirom MIESC Tasigi Tang Nipal dege Forest Department Tingzindun Lakpane, Khoirom gi Mioy Karamana MIESC Tingbiganu Haiba Aduga, Mioy Karamana MIESC Hongdok Pikro Haiba Masina, Hagjang Soningai Orakle Haiba, Noise Pollution Tokle Haibadi Forest Department Director Pollution Control Board GMI Badege Ngasi, Noise pollution thokpa, air pollution thokpa singasigi test tawduna degree onana balakpani adubo zesigi timasan noise pollution su air pollution su amatta onbe yaroi mafamasdagi MIE hongdokro haibagi warep lokre haibadagi ngasigi oina handokjare makatana kari tawgadagi haiba adu amuk lepnaraga kigani haiki Manipur da hau kiba pung kunmari da sup nagi miyoi manga nauna positive oiba thayna kiba galoina na active case masing kunipal leire positive oiba gi chang chada madasmik mari da leire COVID command control room dagi thadorok report ki matung inna laijada sa dagi miyoi amata naba pagalakpa yaw kide pagalakpa gi chang chada marifutara nipal dasmik mari mari da hengat kre Manipur da hojik fawbada COVID nanaba migi masing asi punalak amalising kontra mapal chatret homfutara nipal sukre laichada sin maram oiraga miyoi leitaba yaukide amade lamdam asada laichada sin maram oiraga leikidaba miyoi masing asi punna lisingani chamani funipal sukre Amaromda haukiba pungkun marida India da nauna miyoi lising taruk chambri supna ani COVID positive hoiki supna gi miyoi taramari lainasin maram oiraga leikide pagalakpagi chang chada marifutara Nepal 10.8 amada hengalakre apun ba confirm case na koti mari laknifu mga lising tara humdoi chanipal marifutara nito yaukre active case na lising nifu humdoi chanipal supna anida hantakre
Lainasina maram oiraga laikidaba apun mamigi masingna lak mga lising kunipal chaniyang kay yokre. Lainasidagi naba faduna disarge tokiba apun mamigi masingna koti mari lak kontra mapal lising nifu matoy chanipal nifune. Lainasidagi ngaktok naba vaccine kaptokiba apun mamigi masingna koti chani taramanga lak marifutara nipal henkre. Malim gi oina COVID laichat na kwaidagi hena sokhalaba laibak singi manungda USA na ahanba Indian anisubada amade France na ahum subada leire awanampuk state gi oina Assam na ahanba Mizoram na nisuba amade Manipur na ahum subada leire. आजादी का अमृत महोत्सव के सरुकम ओइना अखिल भारतीय तेरापंथ युवक परिषद ना थासी की तरह तरेता इंडिया पुंबद नतना अतोप लेबाकसिंगदसु वर्ल्ड बिगेस्ट ब्लड डोनेशन ड्राइव अम पांगथोकदौरे मणिपुरदसु तेरापंथ युवक परिषद अमदे सेवा भारती मणिपुर न सुसिंदना रिम्स हॉस्पिटल ब्लड बैंक मणिपुर वॉलंटरी हेल्थ एसोसिएशन निंकम पुखरी मपाल इम्फालिस District Hospital Churachandpur amade District Hospital Thobalda ayupung mapal dagina nungtil gipung ahong fawba pangthokane pangthokadoriba blood donation asiga mari leinana Dharmasalada Paumisinguna Bamada Thangmaiban Kendro gi MLA Kumukcham Zoikisan haikibada COVID-19 laina laichada sinamaram oiduna matam sangna lockdown amadi chathok chatsinda kudong chadaba laikibana blood bank ayambada igi awat palaki I haibasi miyoibada changdraba yadraba ama oibana I dan tawduna miyoibagi punsi kanbasi aikogi ithodang amane tasigi taratareta malem sing matungna pangthokadariba blood donation kemasida chahi taranipal dagina humpu mga phawgi manungda leiriba masamo faba miyoy singna Saruk Yabiduna Miyamgi Seva Tominasi Haiki. Mio Ibazati Seva Towi Kumbiri Punamana, blood donation Kemasi Yobu, Hariba Kemasi, Rimsta, Ayukipung Mapan, Tartratis de Hojagani, Anaba, Asonba, Hibacity, accidental Wasity, warning Pibanate, Hector Agi Sagainate, Marumapang, Imungo or Payabana, Ayagi Nuxira, Marup Singh, I China, Punamaket, Hawaii Kanabani, Mio Ibazati, Hawaii Kanabani Haba Wakalonda, blood donation Kemsida, Saruk Yabina, Tozeri, Honorable Prime Minister. Shri Modi ji nasu Bharat ki tongan ba scheme kyamama packet piduna Bharat ki prasa punamukta kanaba piriba sigumna masida akhoi mating pangsinba ngamba oina mayam punamakna blood ke masi sharuk yabiduna isagi hakchang kanbasingna blood khasi khasi donor tobiraga meoibe jati da mating pangbi haibse aina appeal tawjari Nakalamaromda Seva Bharati ki founder member Laisram Zatra na haikibada Seva Bharati ne hek safong lakpadege ngasi fawba miyamge seva tawduna lakle Hauzik matamasida tongan ba laina kaya thoglakpasi mipainingay ne miyobigi punsida khwaidagi maru oiba ESC aikoina voluntary blood bank tapiduna anabasingi punsi kanbada aikoi puna thaudang lominarasi haiki Seva Bharati ki thawasi miyamgi seva tawba aduni hojiki matamda hoi covid ki patient hojik phawdasu hoi anaba leiri sigi haidi blood ki kya darkar hoi aduga accident gumba aduga ngasai anaba makhan mathen kya mamangai dadi anaba si kaya yamamde adubu hojikti cancer oro karioro cancer si yam riaroina kena toramane hojikti anaba si yamna dunti yamgre aduna makoi gi su blood aise masi ngasai life saving Punshi kannaba yangta yam darkar ne hari aduna akhil bharatiya terapan yuva parishad mokoi makhada More fire substation ki oina anoba technology yawba vehicle Manipur sarkar na more praja singi khanbiduna piraklabasu office garage quarter ki fibam de hainingai leitana fatana leire Manipur ki chief minister N Birana Indo Myanmar border town more gi oina anoba fire fighting vehicle amadi equipment kaya pipirakpagi damakta more da leiba tongan ba community kaya gi myoy sing harauba masung thagatpa phongdok narakle adubu ing kumja lisingani supna anige April gi tang tara tareta matamadu ki minister family welfare Bijoy Koizamna Sangakiba fire substation Moregi office vehicle garage staff quarter ki fibam yamna sokle hauzik palibalengak asina miding changbiu loinana fibam soklaba building sing nauna sabina ba more deleba tongan ba community kaya gi myoy singna lenga ki pukning chingsilakle hauzik more fire substation ki office building mafam kaya da launa chakhaiduna leire staff sing atopo upai leitabadagi adumak leinare akan ba johar harak matamda office building ningkai ki ba yana leire aduga fire service ke
vehicle sing thamliba garage ki faklang yauna mafam kaya daningkai khiduna launa mafam kaya hoduna leire more de leiba tongan tongan ba department kaya gidi staff sing leinaba quarter building ningtina sabiduna thamle adubo more fire substation ki staff sing leinaba building ki fibam fattabaga loinana chandabadagi kacha building mathakna tinna kuptuna faklang na upak amasung tinna kharaga leinaba yaunare Mahairoi Singbu Larik Takpi Tambigani Kangdaba Manipur University ki Biotechnology Department ki Assistant Professor CHANAMBAM Macha Thoibigi Mathakta Marilenaba MU ki Authority Action Lokhatlu Haina Department asigi Mahairoi Singna Kongjang Changsin Kre Ngasi Nungtil Punganirom Tabu Matamdege Biotechnology Department da Department asigi Mahairoi Singna Changsin ki Bakongjang adugi matangda Nicodemus Mangsaba Kauba, Department Asida, 4th semester, the Tamliba, Mahiroyamana, Department Asigi Assistant Professor, the Kelamba Macha, Toibi, Heidi Boja Sina, Makoina, 3rd semester, Karapamatamda, Medical Biotechnology, Heidi Ba, Kanglup Asid, Takpagitaudang Loki, Adubo, 3rd semester gi Tataruki Matamasida, Nong Mata class Nintina Tokide, Maruina, Puna Unit Mari Leba, Section Asigi, Unit Amadagi, Ahum Fauba, Oja Macha Toibina Takadaba Sida, Unit Sing Asidege, Supnagi topic, Anidagi Hena, Mahiroi Sing the Larik Takpi Tambikide, Masagi Matakta, Practical Togadaba Kayasu, no Mata Practical Todana, Semester de Loisinki, Asumna Oja Sina Mahiroi Singu Matam Chana Larik Takpi Tambida Basagi Matang Dasu, Department HOD Amade, Vesidawak Labasu, Exanamata, Local Actre, Madugi Mahutta, Asigumboja, Sigi Asoy Bakayabu Wakalubagi Damak, Mahiroi Sing da, Mental Harassment Pibaki Matakta, Handak pangthokiba exam aduda oja sige subject asibu lawba mahiroi sing pumnamak fail ohenki maramasina oja mo oiraga ozagi ethics ngaktaba mahiroi sing balarik takpi tambigani khangdaba oja sagi mathakta MU authority na kudakta action lokhatpiu karigumba mahiroi sing na taliba dimanasi authority na thabak oina pangthoktaba tarabadi makha taba khongjang kaya changsinaba sem saduna leire haiki class slow lobby ki maximum da 4 to 5 class ni mana koi third semester da loki base koi na like takpi ha bi takpi da exam di yoksala exam da koi ju tha da ya da na tha khe mana tak ta ko koi na pazara ga tha ga adu loi gra matung sida 4th semester hoba matam sida su 4th semester da animal biotechnology ha ba paper ma yawi animal biotechnology ki paper se hojiki ti sanu macha thoibi ha ba sin lawi adu ga ma ki an ba 4th semester ki class da first ta gi na 4 book ta kara ba sa ta sida ma na nang ya ka so to noji registration certificate so to registration certificate ki number ai mo da pi daga di noji attendance ha poi ha ba chingba adagi MU sidagi nokoi yum pawsin nang step kya thangi haibu gumba nang MU sida kai da lai kai gari da lai nang ina mana pa kai thabak tawi adu nang na tha amada gari tha am da pa kya sangi sine chingba class amaga mari sule le na question kya ja hangduna class e tawdana maram ja adum thiraga mana matam ja dum lotion gi bane Tasigi Mangadagi Manipur Secretariat Services Association Changsilaki ba thabak lepagi khongjangda sarukya ki employees sing Secretariat Office to wakat mi from lingaida police na detain tawduna tamkre Iscom na fangba pauda ngasisu makata ng all secretariat amadi new secretariat ki tongan ba section da employees sing lengakta tongan ba dabi sing taladuna wakat mi from chatharingaida police na makoibu fagat kibane Nupi employees yauna charak ne employees yang kai humdoirom fazenduna tamki haire panbayai thasagi mangadagi hauduna Manipur Secretariat Services Association na Secretariat Assistant ZAD M Romanbo Manipur Bhavan Kolkata da transfer tawbagi order kakadabane Secretariat Employees Group DG grade pay lupa lising amaga chanipal caretaker gi grade pay lising mari chanida oigadabane ASO SOG grade pay lising mari chatruk amade Lising Mari Chanipal, retired Fankraba employees sing amuk re-engagement tawa yaroi, hangduna leiba posting hapchin ba amade, retirement benefits amadi pension singi sen from pitok kadabani haina, kongjangasi changsinduna laki bane. Atheng bada Minister El Susindro namadi lenga ki makok tong officer kayana lenga ki mahut sinduna, kongjang changsinliba singa MOU ama sign tawna ki haire. India government amadi NSCN lalahulup singa chatharaki ba warisanabagi pau singa sina ngase Manipur miyam dilangtak naba amadi chamam naba fibam kayama thongalakpa hore tengkang kayarakta matawasigumna warisanabagi aroiba waroisin laklagani haiduna
Sangyeng warep kaya na koinana amadi aktengnana India government ki luchingbasing amadi official singna hek kai hoduna fongdoraki buwafam kaya na lamdamasom ki miyam bukhoirang koi saunahan ba amadi sarangnahan ba fibam kaya amapiduna ngasifaw palakli. Hawkiba matam aduga chap manana handaksu amuk adugumlaba Lakadoriba Nagaland State Assembly election in Kumja lisingani suknakun humdoigi angan basarukta pangtukani haina tauriba sige mangoynana soydana loishingani haibagi wafam kaya ama fongdok narakliba amade Nagaland gi nagamiyam gi maikay digi fawba waroisin puraktrabadi election boycott tawgani haibana chingba yawna fongdok narakli Waroisin purakadoriba group koding magna lamdam masida kundaminariba kanglup purup koding magi interest sokloy daba amade tunggi mirol na nung si chana na hingminana ba midyan tamduna taurang tawba yam na magtangay fade amade madumag ngam na buhot na biyu hay na kokob minatokpa chirola mana hayre. Hawjik pawgi maragtat na break matang lawjari. Saruk yabiu adomsu sungsoi soidana saruk yabiu Students Union of Kanglaipak sukna sinjaba open debating competition Kanglaipak Manipur da drugs ki mahum sariba si lenga ki thaurang thoksil mapung phadabadagini Mosan asida adomi kari wakhalon laibibage Mosan sida adomi mod kari laibibage adom gi kari wakhal laibage haibadu debate asida phongdopi Students Union of Kanglaipak sukna sinjaba open debating competition asi sahi gi khenaba mahi gi khenaba leije ima lebak lamdam asidagi sahaidaba chinjak drugs sing asibu manghan khinaba amadi muthatnaba honabada adom su sarjan Ahan Bamana 30,000 plus certificate with memento, Ali Subamana 20,000 plus certificate with memento, Ahum Subamana 10,000 plus certificate with memento, Mari Subadagina Tara Suba Faubana consolation prize Tamzari. Student Unions of Kanglaipak sukna sinba Open debating competition asi lakliba September gi tang 13 Thangzanumit Ayoki Puma Pantava Matamda Konung Mamanga Laiba Sandraketi Auditorium Hall. Breaking matung na taramnog chiri makataba pao pichiri. Maitay bu schedule drive list chalhalu haina schedule drive demand committee Manipur STDCM na chang saliba kongjang si laingak na tawsabida ba si laibakti bani haina STDCM youth wingi co-convener Chingsubam Manglemto na fongdukre Manipur Yelhaw Furup Amaoiriba Maitay bu Constitution ki makada ST list yawhanduna Yelhaw Furup Amaoibagi Constitution ki ngaklo piyu haina changsiliba khongjang ki sarukamo oina ngasisu Manipur University ki get mamang delayba Kanchipur gi Auto Drivers Association Manipur University ki mahiroi Kiam kay Kaitel Nupilop Mitay Students Association amadi STDCM kapuna kusamnaraga wakat mifamasida Wafamasi Chingsubam Manglemto na fongdokhibane STDCM na makata na changsaliba kongjangasi hapta ahum fazalak laba fawba laingak na tumin na tasa na dabada pendaba fongdokhi Manipur gilaingak pai riba MLA ni Furom de Maitay MLA ngaktene MLA ni Furom asina Maitay kaningbagi wafam amata fongdorak tabahay basi Yelhaw Furup asi kaning dabrahay nasu hanglakli talakasida mitop miyancha singna khudum chansalak laba fawba kang na una tuminalay sin libasi yaning de atopa mapan laybak Himachal Pradesh, Tamil Nadu amasung Chhattisgarh hayriba lamsing asidadi community gi marilay na ba constitution gi ngaklo piduna ST list chalhan na ba union cabinet na approve tawkibalay na bani haiki Ngasi yukpung tarit makhairom tabo matamda Senapati Police Station dige kharom da kilometer tarama thoirom chatlaga leiba Lingtauham kulgi lambi nakalda miyoy amagyasi bahagchang ama layrambat tingnakre yengbada nan Manipuri man ba miyoy adu jahiyang kairomge mathakto oibiyay hayna thazanare Police na lokal from thokpa tabak sing lokalaba matong masak maming khangdok na ba Zenims Kimirel sangda tamkre hayre Tasigi Tarata Prime Minister Narendra Modi ge mapok namit ka mari lainana Bharatiya Janata Yuva Morcha Manipur BJYM ge miteng makhada State Asigi District Tarani thoi the Park sana blood donation camp ama pangthok pagaloy na tongan ba tabak thoram kaya pangthok lagani haina BJYM ge President Manohar Mayum Barisar manafongdokre ngasi kay sampat itay pa chuthek telaiba thambal sanglan da pangthok ki ba pawgi mifam amada mahak na makhatara dina BJP gi luching boy biramba
Dil Dayalge Mapokumon Thasigi Kunmangada Lamda Masigi Tongan Tongan Bamafam Kayada Uchara Singh Thagane Gandhi Zainti Nimedasida tuberculosis TB na naraba Mioy Singda Hidak Langtakpi Bagaloina TB Laina Asi Lamda Masigi Mutat Naba Pandam Tamle Igyawat pa layriba anaba singbu karamakay kong nabagi pandamda Prime Minister Narendra Modi ge mapuknumit kamari laynana idan tawbagi tawramase pangthokpane makatana MP Sanajaw Balay Sembayaw Sri Govindagi akoybayaw na thasigi kundagi sitsengbagi tawram amasu pangthokane tawramasigi manungjan na ningtempukri sengdokpagi tawramsu yawri haiki blood ki awaba jitheng asi kokna bagidamta ri khar khajik to itar ga sukoi mateng pang ngamna bagidamta matam du da fresh oina akoi gi blood si piba ngamna na ba haidana akoi na donor singi koi directory ma semjagani masai sida yaugdu se maming leifam blood group phone number na chingba akoi masai sida akoi gi directory sida lo yaugani masi gi directory sida any karigumba matamda ahing khangde nongai khangde I gi darka oiraba upai leitar matamda BYM da pau pibirakna amadi directory sida blood group na amadi address amadi phone number jingba line akoigi blood ki keno se phangba ngamna bagi adum bamasu charam su semtok charga koi directory oina phongtok chagani numidasida ngase ayuki pung tara tabada Manipuri Language Protection Coordination Committee ki banner makhada member organization ki mehut singi khodiek yauba memorandum ama Assam ke Education Minister Dr. Ranos Peguda Pesankre hairiba memorandum ase Manipur Sarkar na Yanabagi Matunda, Hauzik Manipur Janariba, Mitei Manipuri Mayek Asi, Assam Dasu, Larik Laisu Tamba Huduk Pa Hai Hiramda. Memorandum Asi Pisinbani, Memorandum Adu Pisinbatanatana, Minister of Education, Government of Assam Ge, Assam Secretariat Ki Block Bidalaiba, Conference Holder, MLP CCG member organization Singi Mihut Singha, Education Minister Kausik Rai, MLA, Lakipur constituency ka Faminaduna, Hiramasida Kupna Kananay na Kihaire. Kupna Kananay na Rabamatungda, Minister na Mitay Manipuri Mayak Asi Haudok Labade, Karambathak Fauba Tamhangani, Manipuri Mahiroy Singbu Karamba class tige regional language Haibade, Assamese Natraga Bengali Tamhangani, Mahak na regional language Haibagi Mathaw Tabagi Matang da Hairaduna, Mahiroy Singna Tabag Ingkang Assamda Tharakpada regional language Kangbagi Mathaw Tagani Haina Thamke Manipuri medium gi school singna Sidarakpada minister na yamna nungai taba phongthokpada natana Manipuri medium gi school singbu karam haina kangadage haibagi matangda Lakipur gi MLA yauna Manipuri medium school gi oja sing amasung civil society organization sing faminaduna Manipuri medium gi school singbu karam haina kanba haibagi matangda khananai na bagi damak kanghalaki haire Manipur Commission for Protection of Child Rights MCPCR ki chairperson ki supervision makhada commission asu ki members se nangasi Senapati district ke Paumata PHC amasung Tungzoi PHSC da haktengna chatuna birthday party amada hu chen bachanjak charubadagi miyoi kaya laikanari ba adu haktengna yang singkre commission asu ki members sing El Megras amasung ki Zitendra Naluchinglaga, Chatki Bakong Chadadu, Child Welfare Committee, Sanapati ki chairperson amasung member sing suloy na ki, Mihut Kang Boduna, analayang sang singda, Changdringay himangoy na Sanapati District ki Chief Medical Officer Dr. Helen Gaunaduna Warisana ki, Hauzak Maki Oyna anabas ng ifibam yam na fagatle, toy na nung sa tiningay oydre haiba wafam sing, Chief Medical Officer ki Maikay Digi, MCPCR ki Mihut Kang Bodu da Paudam ki, Tungda Mihut Kang Boduna, Anabasing Laying Chathari Balaying Sang Singda Changduna, Makoy Kifibam Yang Sinki, Makoy na Paudambagi Matungin na, Imung Anina Sekmai Kaitil Dahangwa Dukana Madagi Ngari Gram, Chaniyangkay, Laiki, Birthday party silibay mga duna, tasig itarani to ginung tilpung ahumakairom, taba matamda, party ito da saruk yaba lakiba, miyoy, jamong futara romda, sekmay di kilerak pangari adu taklaga semba, iromba matila mo sa pijaki, party adu da saruk yarubasing ahingdagi hauna, handog pa amade kong hamtabat na jingba, lakpadagi. Paumata CHC amasung Tungzoi PHSC da pukat panihaiki. Paumata PHC ge medical officer na phongdorok pagimatong inna thodok thokfam dagi samples sing lawrure aduga Imphal Dilaiba Medical Directorate ki State Food Testing Laboratory da jangyeng tawna bathakre haina su emoduna makatana
ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯑꯦꯝꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅ MCPCRꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯈꯤ State Malaria Officer Dr. A.R. Christie amadi District Malaria Officer Dr. Manibusan Yaikom gi meeting makada State amadi District Vector Borne Diseases Control Program gi makada Department ani na kutsamnaraga Moreda dengue outbreak ki positive case tengnari ba kulsingda mass fogging gi thabak ningthau kaba nimittegi chathaba hokre laichidasi control tawba ngamdriba fawba makhatana Fogging tobaki thabak chathakigani haire hauzik fawbada dengue positive oikiba leikai sing adudi haino makhong leikai sawang phai leikai kanan weng phaicham weng amade gamnom weng yaure MSU Thobal District Committee ni haisaba masakhang da bamioi karana media da lanu hana bahnarak pasi leibak miyamna thazabiganu haina MSU Thobal District Committee ki Vice President Laurembam Luching Mamangangna phongdurukle MSU Thobal District Committee ki office tanga se paumisingona bamada Laurembam Luching Mamangangna makhatana hai Thasigi tang tarada press release ama thadokuna miyamda lan uhana bahotnabada yauriba MSU Thobal District Committee ki IP Secretary Thongam Akas hairiba MUSC MSU Thobal District Committee ki reform tawkraba matungdagi amukta fawba tholakhidraba Tabak Thoram amata yaukhidraba miyoi amane Wangjing Branch ki President ni haizaba Sagolsem Vidyalakshmi hairiba miyoi asisu MSU na masak khangde Wangjing Branch asigi oina Paunam Priyobartana President oina Thopuri Khongzom Branch ki President ni haizaba Sonia Sapam hauze President oiba leite Vice President oibadi lei hairaduna Yairipok Branch ki President ni haizaba Unindro hairiba miyoi asisu chahiyasigi May thada MSU ge Chanakanglon ki wangmada thabak tobagi damak tanthokraba miyoi ni haike makoina thoklam liba warol adusu masa masana khangna sign tawkiba amata natte numidang athengbada miyoi khara laklaga sign tawhankibani hairaduna MSU bulanu hana bohnarak pasi laibak tibani maramaduna laibak miyamna su lanu biganu haina makhatana phongdurakhe MSU Khongjom Branch Rosni Moirangthem Haiba MUSC President on the Topubani, Aduga, Sonia Sapum Haiba, Misak as MSU Khongjom Branch on the President on the Topude and BP on the Topupa Mahaki, MSU Yaku Branch on the President on the Topuramba Onindro Singh, Antony to Gimbegi, Taipun Matoi, Gi Toto Amada Mahasi, MSU Ki, Ayota, Yamindaba Tabuto, Pataki, and Mahasi, Tantokiba Lake, Yaku Branch given. Tholiba warol asi masana khangna sign tawkiba nate numidang athengbada lakina sign tawhankhiba MSU bulan hanabi no makuni honarakani habsi Paumi Singh unabadu de sarukya ki bi MSU Thobal District Committee ki General Secretary Nirmala Maihopam na haikibada MSU Thobal District Committee gi oina karigumba hiram amatta jayanaba leite bailo gi matung ina miyamna masakhanglaba MSU headquarter gi meeting makhada MSU Thobal District Committee asi ngasi fawba thabak tawduna laklibane makhatana su MSU gi thabak thoram singda MSU Thobal District Committee na sarukya khigani hairaduna thabak thoram kaya su chathakigani haikhe National Legal Services Authority NALSA amasong Manipur State Legal Services Authority MAS LSA gi makhada District Legal Services Authority Senapati na sindinangase International Day of Democracy gi thoram pangthokre Senapati gi District and Sessions Court Complex te pangthokki bangase gi thoram aduda Senapati gi Chief Judicial Magistrate Assem Taruna Kumari Devina Democracy and Role of Judiciary haiba topic ta wangangke loinana DLSA Senapati ki Chairman and Kirti Chan Singh, Secretary Margaret Nyangsiam Kim, Judicial Magistrate First Class Kangpokpi Ningombam Sophia Rani Devi, Bar Members, Prosecution Staffs, Media Postals, Court Amadi DLSA Senapati ki Member Kayana Sarukiyaki. Hypertension Management ki matangda numit nini chathagadaba training program amangasi School of Nursing Thobal gi training hold hodokre NCD Cell District Health Society Thobal na ICMR amadi World Health Organization ga collaborate tawraga sinba training program aduda Medical Officer Chamakun Community Health Officers
SNS, NMS, amasung pharmacist kaya na saruk yari loinana training asida hypertension diagnosis, treatment protocol, opportunistic screening amadi task sharing, supply chain management na chingba topic ta training pangthokani haire. Hauzik sanabagi pau lobirasi. Manipur ki bodybuilder Nepal amadi official ama India team ki dama khalakle Indian bodybuilding team da saruk yana ba khalaklaba Manipur ki bodybuilder sing adude junior amadi senior bodybuilding da Kumantem Susil Kumar Chingkai ngan bathokpam amadi Dinesh Laitan Themne senior model physics ki dama Solimla Zazo amadi Solan Zazo ne women bodybuilding da CHANAMBAM Charisma men's sports physics da Mangal Arambam ne Indian team ki manager na N Kisan ne hariba bodybuilders amadi official na lakliba December 3 tagi hauraga taranitoy fauba Thailand na yumbu oiduna Phuket ta pangthokadoriba tarahumdar suba World Bodybuilding amadi Physics Sports Championship ta saruk yagadoribani haire. District Football Association DFA Thobal na sindina Wangjing Kadompokpi Sports Complex da team taruk na saruk yaduna Laikhidraba L Chandrakishore Memorial First Division Football League Tournament Inglisingani kunithoige winner Yaripok FC Yaripok na oikre aduga Pratap Lilong na runners of takre league tournament asiki ngase sanaki baroiba league match ta Yaripok FC na SYLO Tekchambu goal mga amada maiti bapiduna tournament adugi winner oikibene tournament adugi ngasi loisenbagi tharamda Nehru Yuba Kendra NYK Imphal West ke Deputy Director Lisam Marzit Kumar, District Horticulture and Soil Conservation Thobal amasung Kakchingi District Officer M. Nabachandra, DFA ki President Mutum Mani, Vice President Singh, CH Ibohal, L. Shyamo, K. Michael amadi tournament adugi. Donor gi imong manung sing yauna makok matang takrapa singda certificate sing yentok ke tournament aduga saruga mo oina DFA ki president ki thausu pubiramba memorial donor oiriba Laikhidraba Lisam Chandrakishore gi photo da laisu katuna ikai khumna basu utki Sheikh Babu Macha Memorial Trust na sponsor oiraga All Manipur Football Association is sinduna thasi ki tara humdoidigi Lamlong Tongkong Artificial Turf Ground da team tara Nepal na group anida saruk yaraga sa tharak liba ani suba amfa cup ki nga sasana ki ba match AFC angta amadi USA Kurai Mai Pakre cup asigi nga sasana ki ba match ahan ba match da AFC angta na Football Club Lamzaubo goal ahum soinoda maiti ba piki cup asigi nga sasana ki ba to pa match amadana USA Kurai na TRUZ PU Nambolbo goal Mari Amada Maiti ba piki. Nga sigoy ba ay nga sagipaw lobirasi. ICAR lamfeldi ki tholok report ki matung inna ngasi khwaiti ki sabagi chang asi degree Celsius kun mapal 10.8 oiki ingbagi changna degree Celsius kunitoy 10.3 oiki nung sitayaw ba ising manil ki chang na ayukte chada marifuni pal amade nung tilde ni chada humputaret oiki loy silak pada marubi pausing amukha na piziri Education haibasi mahit tamba khakto roidabani tongan ba culture amadi tradition sing sukhang mathau tai haina Governor Laganesana phongdokre tongan ba lalahulup ani ki kader tarahumdoi ngasilay ngakta changsarakre lakliba chahi mangagi manungda lalahulup singwari sanaduna waroi singpurak na bahot na rihaina Chief Minister and Birena phongdokre Miyam ki seba tauge haibagi wakalonda rims ta mahit tamduna graduation panglaba mahiroi singna minung sigaloy na tabag tabu mathaw tai haina Minister Govindas Konthozamna phongdokre Ching amadi tam thong manana chawkhat minagadabani haina leingak na lawrabasu Tausem subdivision yaukiba lambide mapu pandabagong pukning nung siningai oire
Yairipo ki MIE da test over lakpa Pollution Board amadi Forest Official Singa Leikai Miyam ga umkhat na kre Miyam na test to kidre. Amasung kipapung kunmari da Manipur da miyoy mga nauna COVID positive oy batay na ki laina lai chada sa maram oy raga ni leitaba yaw kide. Nga sige na sandok Jabais News matanga si Deloy Sinjere mideng tabiri basang mukahana kurumjari.